ຈະເອ ສະບາຍດີ special edition ເດີມື້ນີ້ເດີ. Let me show you some of the ສິ້ນ that we have here at the store ເພາະວ່າສິ້ນມີແຕ່ສິ້ນຜືນງາມໆ ຕົວຢ່າງຊື່ໆ ຕົວເລັກຕົວນ້ອຍເດີ. A few of the ສິ້ນ that we have here at the store, beautiful ສິ້ນລາວ ສິ້ນອາເມລິກາ fire ຕົວນີ້ນີ້ແມ່ນສີສົ້ມ ຕົວນີ້ຫັ້ນງາມໆ ຕົວນີ້ຫັ້ນ look at this orange on fire, beautiful ເສັ້ນຄຳອີກ gold on it, gold everywhere, okay. ແອວນີ້ຄືຊິແມ່ນຮູ້ສຶກວ່າແມ່ນ 30 ຫຼື 28 ນີ້ແຫຼະ. So it's already cut. If you want it, it's here. First come, first serve. ຜືນນີ້ນະເປັນສີແດງເດີ ສິ້ນຂັ້ນຕົວນີ້ຫັ້ນ it has this stripe, white and gold stripe. Look at this beauty. ແອວກໍແອວຕໍ່ແບບນີ້ຄືກັນ ງາມໆ ຕົວນີ້ແອວ 34 ຕົວນີ້ນີ້. So ຖ້າແມ່ນຜູ້ໃດຢາກ hot, if you wanna look hot, these two colors is for you. You gonna be super hot, sexy and beautiful. Now, if you are shy and conservative and you don't want too bright, ຄັນບໍ່ຢາກມັກສີຮຸ່ງໆແຈ້ງໆຫຼາຍ I have this option for you. ອັນນີ້ມັນແອວ 32 so ສີມັນຊິເປັນສີ gray ຕົວນີ້ເດີ gray, beautiful gray. Or maybe you would prefer something more like this. This is a green ສີຂຽວ ສີຂຽວແບບ algae green ຕົວນີ້ຫັ້ນເດີ. ແອວນີ້ຄືຊິຮູ້ສຶກແມ່ນ 30 ຕົວນີ້ນີ້ ດອກໆນ້ອຍໆ ຕົວນີ້ຫັ້ນ small little dots, and this one are all silk blend. ອັນນີ້ກໍໄດ້ ນີ້ ສອງສີນີ້ກໍງາມຄືກັນ ສຳລັບພວກບໍ່ມັກແຈດ. Okay, now what I'm gonna do is talk less and show you more.